conjunto irresistible de las arboledas. A ver si les gusta un corridito por ahí, a ver si les gusta este corrido. Y luego le continuamos también con las cumbias y los zapateados. Vamos avanzando, vamos a sacar adelante este repertorio pequeñito pero muy sustancioso. Es el corrido de Macario Leiva, dice más o menos. Sí, vamos avanzando. Decíamos para la gente que nos gusta por ahí los corriditos. Es el corrido de Macario Leiva. Al estilo y populares, amigos, conjunto irresistible. Vamos a avanzar. ¿Cuál va a ser? Claro que sí. Nos estaban pidiendo un zapateado de fresnillo. Ahorita no sale. Unos para bailar y unos para... Claro que sí. Vamos avanzando con el repertorio que tenemos por ahí presentes esta tarde. Vamos al ritmo de cumbia ahora. Se llama La Yaquecita, dice...
conjunto irresistible. ¿Estás transmitiendo en vivo? ¿Quién va a inventar ¿Quién va a inventar el dinero, güey? Pues. No, ese dinero es para acá. ¿Cuál? ¿Cuál debe ser? ¿Remolino? No. ¿Cuál es este remolino? ¿Qué lleva? ¿De qué es? ¿De mí? No, mejor otro. Otro, güey. Los frijoles bailan, vámonos. Los frijoles. Los frijoles. Ya estoy yo primero, acuerdo. Sí, los tres. ¿Qué pasa? Sol. Vamos a avanzar con otro zapateadito ahí del repertorio. Tus amigos, conjunto irresistible. No sean gachos. ¿Tú me avisas, se me hace? Se llama Cuando los frijoles bailan, dice. puede ser posible. Ay, estamos hablando de como zapatelitos. Claro que sí. Vamos avanzando en el repertorio. Pásame en paz. Está en tu idote.
Sí. Nada. ¿Y yo bien? Hey. Sí. Más en el bajo de esta no. No más en el bajo de esta no. Cumpleaños. Dale pues. Arre, bro. Dale. Saludito, banda. Quiero que sepas. ¿Sí? Sí. Sí, los tres sí. Sí. Vamos avanzando. Del repertorio para mis amigos, conjunto irresistible, una norteñita se llama Quiero que sepas, ¿saben cómo suena? Dice. Sí quiero que sepas. Al ritmo y al estilo, los amigos, conjunto irresistible. Felicidades a Emily, felicidades a Carlitos, papás, padrinos y los amigos que nos acompañan esta tardecita. Por aquí nos están solicitando una cancioncita, muchachos. La seguimos con todo respeto, nos pide el corazón de Texas, claro que sí, vamos a complacer con esa canción. Suéltame la tarde.
Muy bailable, muy buena para quitar el frío en esta tardecita, una tardecita fresca aquí en las Arboledas, en Zacatecas. Vamos a continuar con otra cancioncita de las norteñas del repertorio que traemos por aquí esta tardecita. A ver qué les parece, a ver cómo les gusta. Saludamos a Evelyn y a Pablito, pero sí, que son los festejados del día de hoy. Saludamos también a todas las amistades, a los papás y padrinos que nos acompañan esta tarde, a todos los amiguitos de Evelyn y de Pablito. Se llama Flor de Capó, dice... Que no desconecten la luz. Que no se apague la luz, digo la lumbre, ¿verdad? ¿Esa? Gracias, gracias.
Vamos a seguir avanzando en esta tardecita fresca por aquí en las arboledas. Felicidades, Emily, felicidades. Sí, vamos a avanzar otro tema norteñito por ahí. Al estilo de sonidos conjunto irresistible. A ver cómo suena. Se llama Que no se apague la lumbre. Se habla de ahí está, así. Esta norteña por acá. En la voz de